Saludando a todos los medios de comunicación. Gloria a Dios. Oh amigo, ven a Cristo, el dolor vendrá y es mucho a los que no aceptaron, aquí se van a quedar. Pero hay una mansión para ti y para mí, una mansión celestial donde vive mi Jesús. Aya wuk'il, q'uminxtza lq'eya tk'itz Cristo, amigo. Porque Cristo nayon teya, xb'isunin ti'ja, porque na'mx tul kanuna tuk'il. Porque jun najb'il vale más te qe. Kyaqil xjal te twitz tx'otx' ati jun najb'il vale más te kye. Qatzun taja tu'n toka toj jun najb'il, okslanxjuya tyol te jumajx. Aya wuk'il taja tb'i Cristo, a wuk'il xkojlin tzul kanun, nix kye xjal mix kyoksla Cristo, ok chin kjel xo'n xjal toj q'aq'. Pero ati jun najb'il, ati teya ikx te weye, a jun najb'il te tzalajsb'il, ja ta' Cristo kolol qe. Ay, hermano, mi'n qo ktan te ju q'ij lu, mi'n qo b'isun, porque Cristo ma qo klet tu'n ja'lo. Naq qo ayontzun ti'j Tk'wal Dios aj ttzaj toj kya'j. Qo ayontzun te xlan qo qe ky'ajin toj na'j Dios, hermanos. B'ixtzun qa ati jun qemb'in ja'lo, qa mya b'a'nxix ttena, pero tex ju hora lu, hermano, hermana, b'inchamtzun ttena, b'inchamtzun ttena, porque aju k'ixk'oj nim ok tzul kanun. Ay, hermano, jyo'nktz tilil, qo ayon ti'j Qajaw Cristo, extzun qa mya b'anil ttena, axtzun kjela toj ju k'ixk'oj. Extzun qa mya b'anil ttena, axtzun kjela toj ju k'ixk'oj, aju k'ixk'oj nim tzul kanun, nix kye xjal mix kyoksla Crist. O'kxtzun te Crist, o'kxtzun te Crist, te kolol qe. O'kxtzun te Crist, o'kxtzun te Crist, te kolol qe. Aya xjal qa mi s-okslana, ok kjel q'o'na, kxel xo'na toj q'aq'. Aya xjal qa mi s-okslana, ok kjel q'o'na, kxel xona toj q'aq'. O'kxtzun te Crist. O'kxtzun te Crist te kolol qe. Q'onxa jun gloria a Dios te Mamb'aj. Q'onxa jun amén te Mamb'aj. Q'manxa Tyol Dios, q'manxa Tyol Dios, aya tmajin qMan Dios. Q'manxa Tyol Dios, q'manxa Tyol Dios, kyeju kykyaqilju xjal. Ayajil qa mi sokslana, ok kjel q'o'na, kxel xona toj q'aq'. Ayajil qa mi sokslana, ok kjel q'o'na, kxel xona toj q'aq'. Pero ti jun najb'il vale más te qe. Y saludamos a la agrupación Escogido, ¿verdad? Dios les bendiga a cada uno de los integrantes, al hermano Francisco Orantes, que ya está con nosotros. Dios le bendiga, el hermano predicador. Chi we' qekuy hermano, porque ma qo'x b'itzal te, b'itzal te, b'itzal te Klol qe Jesús. Ix ma qo'x nimal te, nimal te, nimal te Klol qe Jesús. Atzun evangelio, axju Jesucristo. In qo tzalaj tu'n kolb'il ma tzaj tq'o'n. Qatzun a tokslana, b'a'ntzun tu'n tokslana, ate Cristo in txokon. Qatzun a tokslana, b'a'ntzun tu'n tokslana, ate Cristo in txokon. Qq'onx b'itz te Qajaw. Qo b'itzan te, qo b'itzan te, qo b'itzan te Klol qe Jesús. Qo niman te, qo niman te, qo niman te Klol qe Jesús. Qo ayontzun te Jesús, tu'n jun chojb'il qe ktzaj tq'o'n. Qo ayontzun te Jesús, tu'n jun qkoron kjawix tq'o'n. Qo ayontzun te Jesús, tu'n jun chojb'il qe ktzaj tq'o'n. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Atzun evangelio, axju Jesucristo. Qo b'itzan te, qo b'itzan te, qo b'itzan te Klol qe Jesús. Qo niman te, qo niman te, qo niman te Klol qe Jesús. Qo ayontz te Jesús, tuj jun chojb'il qe ktzaj tq'o'n. Qo ayontz te Jesús, tuj jun qkoron kjawix tq'o'n. Qo ayontz te Jesús, tuj jun chojb'il qe ktzaj tq'o'n. Qo ayontz te Jesús, tuj jun chojb'il qe ktzaj tq'o'n. Así como está de pie, hermana, hermano, si usted viene con algún problema, que a veces eso es lo primero que va a la mente humana, es así. En vez de poner nuestros problemas en las manos de Dios, a veces la preocupación del día. Pero, hermano, has llegado a alabar a Dios. Yo no sé a qué tú has venido, yo sí vine a alabar a Dios. Pero si usted está aquí, entonces también está para alabar a Dios. Ofrendas de palmas al Rey de Reyes y Señor de Señores. Mi nombre es Joel González, de Aldea Telená, Concepción Chiquirichí, Chapa, de la Iglesia Seguidores de Jesús. Hermano Rolando. Gloria a Dios. Bueno, mi nombre es Rolando López, de la Iglesia Presbiteriana de Aldea El Llano, San Miguel Sihuilá. Que el Señor los bendiga, hermanos. Así como está, vamos a romper cadenas, ataduras, enfermedades. Usted ya está sano y créelo. Qatzun at tokslab'la, xi tkub' numj toj il, qaninx tipumala te Jesús Tk'wal Dios. Ktzajil tq'o'n nak'b'il tex tu'n Xewb'aj Xjan, oktzun b'itzala te Dios. Qatzun at tokslab'la, xi tkub' numj toj il, qaninx tipumala te Jesús Tk'wal Dios. Ktzajil tq'o'n nak'b'il tex tu'n Xewb'aj Xjan, oktzun b'itzala te Dios. Tzalajsb'il, in qo b'itzan te Qman Dios. Te jun Qman Dios. Tb'anilxix tu'n qnajan tuk'il Dios. Atz tuk'il Dios. Qa ma tz'ok tilil tu'na toj okslab'l, ikx qa ma tzik'x tu'na yajb'il kyxol ju xjal, in tb'itzana tb'i ju Qman Dios toj kya'j, jun tokslab'la nim toklen. Aleluya, Jesús. Pamil tib'ya xjal, eju teqe toj mya b'a'n. Ju a tb'eya lu toj kamik ljo'n tu'na. Qa ma tz'anjtz ti'ja tuk'il Crist Kolol, oktzun b'itzala ik tze'n we'. Tzalajsb'il, in qo b'itzan te Qman Dios. Te jun Qman Dios. Tb'anilxix tu'n qnajan tuk'il Dios. Atz tuk'il Dios. Ma chin oq' we' nim, in chin b'et toj il, tej wok yalye tuk' Cristo Tk'wal Qman Dios. A jni' il xnb'inchaye ma najset tu'n Dios, ok chin Gloria a Dios. Se pueden sentar. Dios les bendiga, que la paz de Dios y el gozo siga con nosotros.